Ukona memesayo, kukoni kumtemnyama, ibona manzamnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. Asizwe. Baba. Ibehavior bana lo siyenza manje. Hayi baba, vele mina into engivumi. Phambi kwamama. Into engivumi. Hayi ungathi angikuvumi Sipho kodwa hayi phambi kwamama. Ungakwenzi phambi kwamama ngolokhezo. Umama uze lo mntwana angakutshela ngayo ukuthi lo mntwana sekuqala ukubheka ngale ndlela. Yikuyini ngalokho? Lokho vele baba okhe. Hayi ungathi lokho ngikhuluma la Wazi umama lokho ikundelela lokho. Kodwa ungakwenzi phela phambi kwamama, angizodelela mina singapha endlini ngithi. Hayi phambi kwamama, hayi phambi komzalo wami ngithi. Angifuni ngona okwenzile. Fanele bembone bebengazi. Lalela la. Umntwana lwana. Umntana nami ngumntana wakho ngithi. Umntwana wethu lwana. Ngicela uyamukele umntwana lana ngithi. Lokhana ukwenzela phana ngifuna ukukuzwa futhi. Angifuni ukukubona futhi phambi kwabantwana ngithi. Fundisa abantu unikeza isihlobo. Isihlobo ahloniphe njani umnene wabo ngale ndlela. Lwana nguyubheka umndeni kayise. Nguyumntana nami engakutshela ngayo from kudala uyakwazi khona lokho. Usufika phambi kwamama ususheteleka noma usuphakamisa isiketi usuphakamisa ubhuro. Ufuna ukubhura umntwana ikuyini khona lokho. Umndeni kayise. Hayi akufuni khona lokho ungambuzi. Igama leli ngaletha wena ungakabi khona. Ngifuna namhla vele limbulale lento le asoze ngivume la. Sabe sikubulalelana? Asoze ngivume ngoba ngizahlala ngiyiphila. Masiziba le into esimple. Angifebanga. Uyangizwa? Angizange ngiyolala ngaphandle umntwana ngamthola ngingakabi lawe. Ngithe ngisiba lawe ngakutshela futhi ngathi ngilomntwana ongumfana kodwa wahamba lo nini. Nanga umntwana usekuyile lo mama. Usushetereka usuthwala isiketi usuthwala ubhulu ususilwa ulwisani. Akakatshongo ukuthi uzothatha lutho la ekhaya umntwana. Umntwana ufuna ukwenzela usiko lwakibo kodlodlo kuphela nje. Baba linali kubona ukuthi umuzi wethu uyachitheka. Uchitheka yini? Uchithwa yini? Ufana lo vele ulandi kuzochitha umuzi wethu. Hayi wena ngosi uchitha umfana akachitha umfana umntana nami. Umntana wakho lawo umfana uzochithana. Asomntana nami vele uzongefika lapha ekhaya ulandi kuzosixabanisa. Sizohlala sixabana vele. Hayi masiziba hayi. Hayi okunyasekeleni ukukhuluma. Siyazibhekana lento esiyenzayo manje. Asekele lokho esikhuluma into ezingalamuli. Vele baba namhla vele ungancitheke yonke into. Lapha emzini wami. Ungajele ngenamuzi. Walethe ngapi? Awuyenzeki. Akula wayilethile izayithola. Zasala libona. Akula vele isozolithola. Ngoba ngisoze ngifuna ukukhuluma la ngale ndlela. Ngicela sengufaka isandla into engayifunile. Ngizakwenza ukuthi kujwayele yokho nale bhola. Vele kunale ungazula ngokuthi upenkula isigqoko phambi kwamama wena. Sukuma ubambe iqolo phambi kwamama. Kwenziswa yini ngono? Phambi kwamama uthala ubhulo nasufuna ukuchaya umntwana. Umchayelana umntwana. Ngizakwenza kumbe selifuna ngiphume phandle ngijule phansi ngekhaya. Ngizakwenza bangazi kahle lawa kodlula. Lapha emzini wami unduku yempilo uvele umbheka umdeni okwenzayo. Ngizambona kahle. Iphupho lami lo feza kanjani. Umhlaba lo ucwela mbevanga. Basiziba. Uya mlimi ukuthi ngabe sezonto uthi angavuki. Hayi yena simuntu okuzonda. Hayi khona mntanami. Kati ngubani ongakwemukela la msengimdala ngikazi. Lapha sizama ukuyithuka. Ukuthi ilungiseke. Ngithi lapha senzele ikusasa labantwana akuliwa. Akuxatshwana akuliwa. Ilanga la ngikhona liyachisa nje. Kakhulu liyachisa. Nkosikazi. Ba. Sengibuya ngahlala phansi lo mama sabonisana. Sihlale phansi sakhuluma lo mama. Nangu ngingamchazela. Masizi. Uyabona madukazana wami. Kuyaxatshana kuphinde kuxolelwana ngithi. Njalo futhi boniwa ngomlomo uphinde kulungiswe njalo ngomlomo. Hayi siyakubona konke okwenzakeleyo. Siyakwazi ukuthi akulula. Siyakwazi ukuthi kakulula noma kungubani mntanami. Kodwa thina esikufunayo ukuthi silungisele abantwana bonke. La ubheka
uBheki athole ukwazana lobabakhe laye abe ngumuntu owazana lobabakhe lawe ungunina asilehlukanisi. Ngiyaxolisa mntanami ukuthi amazwi kade sekukhuphukile ngoba nxa ivele abadala bathi inhliziyo kayiphakeli, inhliziyo kade sezikhwelile. Ngiyakuxolisa kakhulu mntanami, ngiyakuxolisa ngokufuna kwami. Umuzi wona lo ngifuna uhlale uqinile unje kamfuna uchitheke. Umntanami angifuni ukuthi ebe ngumuntu ohlupheka kakhulu, kodwa nxa elawe ngiyazi ukuthi lilobabili amawele ami. Ukuthi umntanami kade mfisa ukuthi sikuhlawule ngokungena kukaBheki umndeni kayise. Bengifisa ukuthi umntanami nangu ukuhlawule. Kona vele ahlawule. La ukuthi mawabonakele ngomlomo nkosikazi kubuye kulungiswe futhi kakhulu. Thina la ekhaya kodwa isintu siyathanda ukusilandela kakhulu. So inhlawulo yakho benginayo. Inkomo yami lanele ibhidikazi eseplazini ngale. Ngicela ukuhlawula ngenkomo lana. Ngihlawula indaba kaMndeni. Ukugezisa lawo njengonkosikazi wami. Ngithi yebo iphutha nyalo. Ngebhidikazi lami lelane seplazini elikhulu. Ngiyabonga mntanami eDludlu eMpangazini. Uthini manje malukazana wami? Hayi ngizwile ma. Uzwile phela. Ngiyabona la ukhululeke umuntu akazoni ukuzitholela. Ngiyaboniswa. Bokwazi ukuthi phela wena ungumama. Ungumama la kimi, mina sengingumama ngebizo. Wena ngumama la ekhaya, ngumnikazi wala abantwana. Sasa zohamba eplazini ngale sokoni. Uma bakho bakuyile khona. Khulula wena. Umntwana lo ngowakho, umfana wakho uzabe umthuma. Uyamthwalisa amasaka, umthwalisa amasaka, kumbe uyamthwalisa amatshe. Umthwalisa amatshe ngumntanakho. Ngumntanakho uyafana labo sisho. Labantwana bayakwanisa ukuthi ulunge mntanami. Ngiyabonga Masiziwe, uzwile malukazana wakho. Hayi kuzwile. Ngiyakuthanda uzwile. Ngoba ngithanda umntanami antsho nomngane womntanami so la lo mntanami. Ngiyabonga malukazana wakho. Ngiyabonga. Hayi kulungile. Esiziba mntanami. Hayi ngiyabonga mama. Ulungile mntanami. Ulungile. Hayi ngiyabonga. Ngibonile ukuthi hey. Ngiyabonga. Lo mkakho. Izinto liyazimisela. Ngiyabonga. Hamba umuzi ungaba njani? Sure. Ngaphandle kwakho Masiziba. Hayi umfazi onjani malukazana wami shiwa ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Ngiyabonga kube kuhle phakathi komuntu abakododlo bathela izithelo wonke akani lapho. Iphupho lami lofeza kanjani umhlaba lo ucwela mbevama. Nina bakodlodlo bombangazitha bakombanjwa sithe sihlangane lapha sizoyamukela ijaha lo baba omncane la ekhona. Sicela limvulela indlela zakhe kukhanye ngoba sefikile lapho umntwana azizwe khululekile. Ngalokho kuyingiyazana esikwenzileyo lo baba omncane befikile lo mama sathi sihlangane sithi lani khothani khona lokho okuncane ukukhona. Kube kuhle kodlodlo bompangazitha bompanjwa. Ayi. Ngalawa amanzi nabakodlodlo siyageza konke okubi ongabe sijabule mhlophe ebantwaneni. Isizwe sakodlodlo siyanda Sikhule. Siyabonga. Sizwe sikhule sande. Abantu bazane.
kuhle. Abuphekile msakazi. Sengenile ekhaya umfana. Nemukeleni. Akodlodlo. Abantwana bezizwe bemukelekile ekhaya. Akodlodlo bemukeleni. Singabakini. Ingasisoli izenzo. Ngonani sesifikile sesiqedile. Bakodlodlo. Wena kambangazita kambanjwa. Siyethula abantwana ekhaya. Lo baba omncane khona nawo. Umama la ekhona nawo. Kanye lo mama walapha ekhaya ekhona. Abantwana ibona laba. Siyabonga. Usikayise. Yazi sidi isikhathi kusukela ukhula uzazi njalo njengengqabutho yalapha ekhaya. Njengoba nje usibona silapha sihlangene namhlanje. Sithanda ukubana silethe umfowenu ekhaya. Kodwa ke engizakwenza lapha ngiyazi kungabe kungakhuba omunye umuntu. Kodwa okukhona sifuna ukwenza okuvele kuyikho, okuvele kukhona. Umfowenu nangu ukhona. Njalo umdala kulawo. Okuyikusho ukuthi nguye ingqabutho yalapha ekhaya. Wena uzazi njengengqabutho. Ukunikeza into ngaleyo njengengqabutho yalapha ekhaya. Ekade vele ikhona isazi. Wena ke uzathatha into ngaleyo uyinikeze umfowenu. Ubheke umndeni kayise. Onguye oseyingqabutho ekhaya ovele kade ingqabutho kodwa engazakala lapha ekhaya. Hlobo mntanami. Ngiyazi ukuthi sonke isikhathi usazi kungomdala la ekhaya. Ngiyazi ukuthi uphatha buhlungu. Kodwa mbonani kuyakusiza ngenye indlela ngoba silobhudi la ekhaya. Lonke lengamankazana ngithi. Abantu abami lonke la ngamankazana kodwa selithole bani? Udlodlo nangu khona. Ma ungenzeka ngivuke mfile mina. Nguye ubaba wenu lo wangithi. Sukela namhlanje ngicela limhloniphe. Dakuwe nkosikazi. Ukufanayo. Yazi kube ludaba olude sikhuluma lapha. Sesifikile emaphethelweni. Asimamukele umntwana nangu sekhona ekhaya. Sekhona udlodlo ekhaya. Ungabe usucabanga kwakho ukuhamba uyegoli uya ngaphi lami. Ngizongikhululeka kodwa nyabe engakhululekanga. Nezizathu zokuthi abantwana bakhulile. Mama. Basiziwe. Mama. Basiziwe. Basiziwe. Umndeni nalo baba obuyileyo khona lapha. Hayi. Mama. Lo ngumne wenu. Nguye omele bengumne wenu ndimkhangele njengoyihlo. Yakuthi ufuna ukumbulalela umamami. Ayisuye umndeni ombulala. Nxa uMasiziba sokufika okufikayo sixolisile phela malukazana. Sixolisile siyaxolisa la kathi siyaxolisa. Ngoba sifuna ukubambana lapha ekhaya. Kodwa kwakuliwa ntombi endala. Akukho abaxola bakosisi. Kodwa kwakuliwa. Uhlala kukuhle Abantu abakho bonke basiziwe. Abantu abakho angithi nje sike sakhuluma lemvene engakafiki lutshaba. Sefikile ke. Lapha sesiqedisa nje kukhane sasikhuluma. Yeka inhliziyo yakho kayikhululeke. Ukuze uJaga yamkeleke ekhaya. Sifisa isizwe sakithi sakodlodlo sikhule. Ngoba kathi singakhula thina sibe ngabadala sitshone kungela amathole akhethwayo esibayeni. Lo lilithole lakodlodlo. Usihlobo uza kuyasidalela ezinye izihlobo komunye umndeni. Kodwa lo nguye udlodlo. Ozagcina wena futhi okhulisa isibongo sakwethu. Mbambisana. Hlobo umndeweli. Imkhangele njengoyihlo.
nguye kumndeni kayise okweqiniso ozalikhangela ozalidina. Impela ndawo yalapha ekhaya sizaba ntekenteka kula lutho oluhlambulukileyo. Sihlobo. Kanti wenza ungumadlodlo mhlobo bani wena? Ungumadlodlo mhlobo bani? Thina sithi into isiphele kuhle kade amaqhubu lokho emile. Hayi kuzavela. Abantu babona ubuhle okulapha ekhaya kuthiwa ngobethu. Sonke singabantu apha kodlodlo. Thembe wena. Igama lakithi kalingafi. Wena ukhona. Siyabonga ngomsebenzi. Ngokwenzakala lapha akungakukhulu. Kuzalunga. Kodwa ukhona kuyalunga. Wena wamukelekile lapha ekhaya. Kuyabe kungokunjani khona okungalungiyo? Kuyabe kungokunjani? Kuzalunga kuphela. Kuzalunga kuphela. Siyabonga mpangazi. Siyabonga. Sebenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Yikho ukhona vele emhlabeni. Babengantshela abafana bayenza izinto zabo le yenze bekhohle ukuthi thina sikhona. Hayi sokukuhle. Kodwa ke nxa sikhona siyakumela into ezinye izinto zemdeni zifuna abantu abadala. Kakhulu. Ngiyathola ukuthi namhlanje ngihlangane lawe lapha. Kufanele sibonge ugogo ngoba nguye wenza umsebenzi omkhulu. Kakhulu uyosihlanganisile. Oqalile kanti. Kodwa lingekho lina besingeke sifike. Hayi ngiyabonga nami Siyabonga. khulula umoya. Lapha yikho ngakini lapha nje. Yikho kodlodlo, uma kuthiwa udlodlo, wena uyizibulo lami. Elungumfana. Landela udadewenu labe ngubonise bona. Abanye basase esikole bayabuya la. Usihlobo mbonile. Nguye kulandelayo. Wena ngudlodlo wala ekhaya. Lapha ekhaya wamukelekile mntanami ngithi. Ukuthi wayenza into kuthiwa architecture lot what. Njengoba ngingadi kwenzakalani ukhona umfana osincedisayo la. Lizobe libonisana ukuthi lenza njani. Ingadi mina ngithanda umuntu lwana othanda ingadi ihlala live nje. Ihlale kuyi green yonke into nje lo moya wangikhona uba fresh. Angithi bezwakala. La ekhaya umama wakho masiziba ukhona. I think uba ngale kitchen. The rest nje feel free. Ngiyakuzwa konke lokho. I-password ye-Wi-Fi bazokunikeza odadewenu lapha. Mawula ekhaya usebenzisa i-Wi-Fi ungasebenzisi idatha lakho. Angithi yikho akalizalila khona abantu abanga ukuthi lithola izinto zenu zinjani. Zibe ready angithi. So kusukela namhlanje communicate la nge-WhatsApp, video call uyangifonela noma ngisegoli noma nguphi. I-password bazokunikeza. Then the rest lizobonisana khona apha ekhaya ngithi. Ngiyakuzwa konke lokho baba. Anje Kodwa mangikhangela indlela okwenzakala ngayo lapha ngesikhathi sifika la. Ngabuthi wena umuntu ohlala esegoli, umuntu ohlala engekho eseplazini. Impilo yangikhona ngibona ukuthi izabala la ekhaya. Lokhana khululeka mntanami. Vele kuvama kuba njalo mfana. Uqine ube lisotsha ngithi. Kwandise kuba njalo mawuzofika emndenini usumkhulu angithi. Sekukhona abanye abantwana. La bantu uyakhulu usulijaha phela usukhulile. Lokunye kufanele ngikutshele uwe wazi nawe. La uzoba nabo abantwana. Angithi. Izinto ofanele uhlala usazi ukuthi uzohlangana nazo zona lezi. So wena ehlisa ulaka uzizwe nje ukhululekile njengoba bakho ngikwamukele umama wakho kwamukele noma nje ungaba lokunye ukukhulunywa okwenziwayo lapha ungabe le ndaba nakho mntana mangithi silako kwakho kusekhaya ukudlodlo la bangazi kube limtheni ingaba kumtheni Manje Baba. Dodlo bangazi. Ngibonge kakhulu sibonge angazi ukuthi isibongo singasithatha ngaphezulu. Sisebenzile baba. hayi kusebenzekile sibonga wena. Hayi nami ngiyakubonga lawe la ngibonga ngokufanayo. Angithi wena useduze la. Ufaka amehlo okhozi. Lapha ekhaya ufaka amehlo okhozi njengomuntu omdala. Ngiyakwazi ukuthi lokho uyakwazi. Hayi mina lokho kujali ngivile ngihlala isizwe sonke lesakwadlodlo bakhangele mina. Lakhangela sibi kodwa la ningahamba libeli. Hayi ngizabuya ngiphendula uzokhangela abantwana. Kakhulu ngizabuya. Abafana liyababona. Bangani baseseya. Basadonselana. Kakhulu. So kulomsebenzi omkhulu la. Ukuthi ukuthi sibili useselehlumela sibili lesihlahla esikhulu esincane esifitshane. Hayi ufuna ukuba lihlumela lidlule sibili. So sizabe sikhuza la. Hayi zabe ngizophosikile. Hayi ngelahle kuwe. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Ezozoba bebangazi. Ngiyabonga lapha singabhalisana. Kade enza kulandela. Kade enza kulandela sokukubize. Kodwa usitholile.
Ye, Bakuphile phela hayi. Ye, hayi lami. Imbuzi kade. Ye, hayi lami bamphile baba. Yebo okunye. Akade bebengancintsha lami beza vuba khangela ngithi Hayi ngitsho izinto ziyatshintsha. Ye, kodwa ke ngeke zitshintshele kithi. Ye ungabe uzofika futhi nakimi ngale akukhona ongakuthola. Hayi kulungile baba ngizathi. Hayi kulungile. Kulungile mbongile embangasi. Ngivele semphuma abafana sebemile ngaphandle kwekini. Yebo bayi. Ngiyabonga. Nibabingelele phela ngekhaya. Hayi kuhle. Ye, impingelele phela umama. Ye. Hayi kuhle. Siyabonga shuwa. Hayi kakhulu. Ye. Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Sizike sendele. Sesibuyile. Namhlanje nalala masinya kangaka kwenzenjani? Nalokho ngisuke lapha ngajabulanga mama yazi. Nisale njani labo mama? Hayi ngicabanga ukuthi basebenza. Lokhu sazodini, lokhu sanidubhulela umlomo. Lokhana siyakulungisa nkosikazi. Asinto ehluphayo. Ukubona lami ngisuka lapha ngibona ukuthi sengizondeka kakhulu ngase ngithi hayi mana ngiphume ngishaya umoya. Ngiyobona abafowethu. Hayi sengibuya ke. Nami ingqondo zami sezithe ukuthi angithi ungawuthathi ngale yandlela osuke uthathe ngayo. Namhlanje ngiqala ukubona uzondile. Ngiqala ukubona uzondile lesithanda sami. Ungakuzondisi lokho. Kusasa liya ngabe kuseni. Bengile ngihlelo nje ngizithile. Sasa ngonithatha osihlobo lizikhiphe nansi imali yenu yayilethawuni sifethu hayi la into zesholo. Angifuni change labantu. Ize lisikhiphe laphi ba? Hayi ngike ngitshaya umoya lapho la ngisale la ngiyamadress. Safuna ukuyasama. Hayi yedlola. Anjalo. Biziphathe kahle ngale edorobheni. Yabe libuya nje ukuthi lilale khona la. Yabe libuya nje ukuthi abantu bemzini. Yabe singalala kulala. Yabe lala. Yalala. Yabe libuya ulantu bemzini. Zama ulungisela umama. Ukuthi uyabuyela kusasa ngithi. Ukuthi uyabuyela kusasa. So, Anti ubabuyela konke lo. babuyela konke lo bani? Konke. Lokho sizokulungisa kuseni kwasikazi. Noma selihamba siyale mina ngosala lapha. Usala ngikhuluma nomndeni nomama then manje uya i-picnic kusasa lapho sihloko. Ungabi umhlobo. Ungale endlini. Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Tobo. Mama. Bea lapha mntana. Hayi. Enzeni lokho. Ngicela mntana. Hey, ngiyabona ukuthi baba wakho usuyenzani kodwa Hayi nami ngibambona kuleyo. ugogo wakho usuyasihlupha. Hayi ngibambona. Ngivela uvela ngomfana nalanje. Hey, ngiyakutshela amandla mntana. Akukuboni la baba wakho namhlanje. Ufuna sizikhiphe mntana. Sasa nje siyabulawana. Ngingathi ukuphi kumndeni thombani. Ngiyagoqwa nje lapha mntanami. Kodwa-ke hayi, loba ingasinika imali nini, kodwa lokuthi simyamukele umfana lo akuyenzi. Mina vela nguvumi sizothatha indawo yami. Why kwamele ebesekhulile okokuqala? Ufunani la? Hayi mama hayi. Umntanami vele singaboni. Thatha indawo yami. Khathesi kunje lokho kade alizwanani nomndeni. Hayi vela ugogo la Ikhonze umuntu ziyenze bona. Ukuza le mpilo. La lokho bakho sisazwana. Mina ngiyanika isigaxa semali engaka. Vela ngike ngivumi. Ezilongeza ama-live mama. Ngona umfana wami uzaze buyele lapha avela khona ngokuzophila nzima ezilongo mina ngisaphila. Lapha emzini kababami. Enhle emzini kamamami. Angivumi mina lokho. Cha. Ngikuthembile si. Out of nowhere nje uphonga usithutsha nje uphonga uthutsha. Hayi mama. Nanku lokho imali. Alizikhiphe. Kukhaba ufunakala yona i-change. Hawu baba njengani neke khipha imali njengoba bengomela kangaka. Ayikhiphi. Ayikhiphi imali kodwa-ke hayi umfana ke lo. Yazi bamphathe ngenye indlela abantu bakhe. Ngangacabangeli ukuthi ubabakhe ngavumela into enje. Umfana lo izizofika lapha ekhaya.
Uyahlala lapha ekhaya. Mina ngazi mina mama selingifake ekhoneni ngoba liyakwazi ukuthi ubaba vele i-best friend yami yokuqala lokugcina lapha ekhaya. So manje uma ngingasazwana lo singasamlaleli futhi uzangifaka ngisakwazi nje kuyangistress kwendaba kwangikhona. Ubaba kumele uyenze ingane yonke into right. Kodwa masizo ufana lona sizomphithisa. Lapho emzini wangele kaya Basho ngempela. Mama ngiyaqedisa ukubhala ama-assignment. Hayi hambe bhala mntanami. Njengoba eliningi imali mama, ngifuna ukwenza something. Mntanami ngikele ukuthanda imali. Hayi mama. Hayi ngiyakwazi. Nje ayisuki la. Ayisuki sibe. Hamba mntanami uyeqedisa. So ngiyayitshengisa imali angiphiwa lo 100 nyana. Mangali kuleka. Ukulala ngezana naboyilana. Hayi. Kansile phela ngike ngivumela indaba enjalo nje. Lapha emzini wami kuqalwa lo. Masizile. Gogo lo uvele uyangazi. Okay, good night, mommy. I love you so much. Iphuphi phupho lami lofeza kanjani umhlaba